Ngaibedi chini bang phonmo thawo ama kaitor hnai tini visit khaini phaibai kha tei chini जों गिर्जा khai dong prosi borok hai ingai dong phai ka naifaibai di mungsapano huijakrani kwrui jotono phangphang sayano saya kubuino kubui sing soi jisunu poito khlanyarokno tamosukba tongna ringluya onglang kisa keno jolinani bulainani tei kaglaiani mangse naidi phatar rokse joliyawi siringkhe tongo poito khlairok nukhe sabono kubui hinnai borno joliwi yak phirogui kiririwi jisuni phasingo tubuide manno ihi manglak kaituni kokno simise borok kirijago kaituni kok bai simino borokno tubui mannai borno tui chini mentality kisale hamya ongkha o lama korori nairokno sing belai jolimung bai naharo abonini ani sayango joli laile mungsapano manya yakti salai mungsapano manglak borno sing lama korojak hinui wansugo borok bo singno lama korojak hinui no wansugo sing morkeo khlainai hinui borok bo hamjagui se prosar khlainani phaio abono real fact phiaba o amao himnai rokse lama korojak borno se sing mathangnani nango sing borno mathangnani hinke kaitini kok bai koinene khe borok bai sing kok sana nangnai oya khe sing borno manglak khajani poito khlainarok kaito nayo sing joto mathangjak tung hinui shaitan khe nayo khoroksa phano ta mathangjak tung hinui Matthew chapter 23 verse 15 kerong phiringnai rok bai pharisai rok phatra rok norok bisikse hamya sidrano norok khoroksa no noroni bisingo habrina bagui tui ganangui ha ganangui berai nailayo khoroksa sukno noroni bisingo habriwi mankhe noroni slai tebo bono morkeo khiklaijaknai borok snamo o amakai tok to phatra se tabukni sapat sal tubunai pasobarok tubunai samai kasamni dautni bosakno sosawi jishu thepanai rok modern pharisai rok borok bo christian no phia bukhuk hinke shaitanni borni aro mungsa sirngjanai kwrui borokni aroni khase khardi lama ta korjakdi udrumudro ta khlaijakdi kaitorongkha hamjaknai kothar elambak hamjaknani nakannani mangse sawo phia o phatarokni koknokhe sawo gaijathung hinui Galatia chapter 1 no singnugo abo bisike serious ongkhana borni sal managui phaitongo dakti aroni kebo khairakhe gaijanai borno kaitono naithung busthumthung borni sakao yagrok tati salai tungdi aboni salai mothani borokno se kaitini kokbai hus kheridi awase joton slai nakukmani ulta borok ikole sing kubini bagino satok jago hinise poito raglayo shaitan borokno tebse motivate khlaio borok bai kok saimanke sadi saimanya hinke nogo sudata habridi borni kok khnawi naigrana hnui bothakna ta thangdi ning Kristo karagya hinke kothar elambago sijak tongo 2 John verse 10 and 11 khorasa suk omutui phurungmung tubuyawi norni thani phaike norok boro nogota kasaridi bonokha kaham sudata yafardi tamni hinba bonokha kaham yafarnai borok bobo o borok bai baksano samung hamyani tangsong ongma klayo belaikhano kirima singsa borno tui kaitor sojak kheno rewo ning kaitor tui karagya hinkele borno nogo sudata habridi kaitono tui ning karak ningke borok ni nogo apna apno hapaiglak borok kharise thangnai borok helengrokno borok udru mudru khlaimano phiaba borok hiligrok bai hinke borok kharo phunuk drop simi kok khitaro debate phaine hinui sawi jorariwi kharo shaitan messenger se bokharka ko kaisano muitunardi borok lenglaya khorsa sukno monokna hinui khabrumui tongo para thango mothani chikondokno monokna nayo osini hau bisikse akari tongkha osingho amakaitorok siring ya soi poito khlanyarokse siring mothao kisapano soja kwrui sikokba haphainai no hasing khungo borok akarinyo tongkha ang sojak tongri hinui sai phaimani dukha anose baksa miniyo borni ama hinui tongkha hinui ama kaitoro khoroksa borini bagui surimani ulta borri uise klangsio bisikse kirima singsa janggilja eba amani mungui surinai rok tei surijaknai rok Kristo angsang hongni mungui baptismo nanai rok bisikse kirima singsa Agartala nokbara nawoi South Korea ni shaitan ni missionary phai mothase songsawi tongkha buma bophawai basarokno kagre uitonikha lama korre uitonkha paithangni salo buma bophawai basarok kagu himani o shaitan ni bisingtui abo fulfillongi tongkha Shillong borok headquarters namkha aroni simino South Korea o theology pornan bagui rohori tongkha theology pai phainai borok tebonini ani nogo norokhe rangni bagui pusni bagui walai tonglai muktri thangjak rok 1 John chapter 2 verse 18 tamosa pharising nailayano angsarok omongkha molpaithak Kristoni akena ari phayano hunui norok khanaka hake tabo Kristoni kena ari gobang ma basa saka hake omoni bisingtui molpanya naikha hunui sing sawi mano
World Mission Society Church of God kaisa soitanni motha Kristoni kena ari kaisa mind control khlainai kal group norok wanchogi deman sengsani kuti kuti borok bisik jorati koborte lama koroiman ongya kheba borok popno kaitini khorang hinui lama koroi tongo ongya kheba angsang honghai khoroksa koborno poito khlai lama koroi tongo Jisu Kristo wana masingsa samung khlaibai mani aboni thopsapano angsang hong khlaimania bisikse khat hijangnai kok tinio lokho lokho borok o angsang hongni uklogo khasikjak sing tiarse ma tongnai mera rokno huskese ma toninai phadike borni phirmung tei phemlok mani kokno kisa wanchuk laino number 1 borok phasajla phola katano pojoto khlayo haifano o phola katar hinke angsang hong hini borok sao omaike phasajla phola katano poito khlaisugya o kogono kipili thangpiro hinke phasajla phola kathani mungbai batwis mori phruo phola kathani mungde saimana nang phadi singabono kutukke wanchuk laino khuk tangano aboni bagai thangdi sengsar ganangai bebak borokni thani thangai borokno ani sagris namdi pha sajlate phola kathani mungui borokno baptismo ridi o elembakni kokthai kaitor khoroksa o kokno srai srai khlaisugo mungui hinmani abo pluralia singular se bujinani bagai tabuk domdi ang India ni representative ongui kubun hao thangka hinke ani mungri nai na India ni mungri nai ani mungri kha hinke illegal se ongnai tei corrupt se ongnai thego mai keno Jisu samabai Jisu ni representative ongui phasala phala kathani mungui baptismo khlaidi hinkha hinke abo Jisu ni ongui khlaimani se aboni bagi aro mungrok mention khaijagya aro extra mung thebaka hinke abo illegal tei corrupt se ongnai abo unbiblical se ongnai শয়তানি সে অংনাই আরো মং থেপানাই হিনকে জিসুনো সাকামো হাইয়াদে নাম্বার 2 borok pasobar sabat chalok maklainai hinui phiringo sing muito manarik nai pasobar bai lord sapar egya sing saimana nango Jews rokni je khlaitai tongmani abosini pojalia sijak tongo kolosai 2 ni 16 17 abo baino norni samung ning mungno tuyoi eba terno tuyoi eba tal ketalni terno tuyoi eba sabat chalno tuyoi tamo khlainai khlaiya kebono kokta saridi omo tuirok boskango tamo ongno ongya aboni sampili simise yapang hinke Kristo se sing oro porikhe srai sraike saimano pasoba rongthon sabat chalong thon joto kerogong thon kebono okokno tui sanatari dehini sawo tamni hinba jotoni yapang hinke sini Jisu Kristo se sing abono mankha tei sini mungsa khlaya nangleya number 3 borok mind control khlainai kal group jehetu borok phorongnaini barni satno chayakhe phiringui sawo je sing osangsaro phaisni sakangno sukna hao tong hunui sing sakangno tong hunui borok phiringo abo totally unbiblically tei soitana arni phaimani phari sing khuk tanglaino phorongnaini baroni sat harlei tewaisa harlei khapina sakang te kaitor rimani phola bini thani kifili thangna sakang aboni meaning tamo phari sing bible srai srai ke naileno kothar elembako tamosa phari sing naileno 1 Korin 15 ni 46 te 47 no khok tanglaeno phola sekang phaiya bahan butise sekang phayo aboni ulose phola phayo sukna hawo jodi sakang no sini phola tongkhangke phola se sakang phaigra khamo John 3 ni 31 sakani phainai borok bose jotoni slai kotor sing jodi sukna hani se phayukake singse kotorong khamo pia kotor khoroksa se Jisu Kristo bo simise sukna hani phayo sengsani phainai ke bo sengsani no samabo sengsani kokno sawo suknahani phainai borok bo se joton slai kosuk sengsani borok sengsani kokno sanai hini sawo sing o sengsani borok se suknahani phainai borok bo se joton slai kosuk abo Jisu Kristo simise suknahani phayo hinke sing suknahani phaiya John 8 ni 23 Jisu haini saka norogongkha haserni angongkha kusukni norogongkha o sengsani angongkha o sengsani ya belakeno srai srai Jisu Kristo saitongo sing suknahani ya sing o sengsani se hinke phorongnaini baroni satni okokni meaning tamo abongkha o langma srapsa se sugya se salsa sing jotono theinai hotachake sing theinai phia theinani sakang singno kathangke toninai kaitono saimandu gya hinke sini o bosa khatlio kamai thangma hai sini o pholabo morkeo klainai okok se sukna hao tongmani sukna hao no soginai okogya number 4 borok
angsang hongno Kristo Jesu hinui sanani belai kheno saitogoi tongo phiya sing saimano angsang hong theithangka botabuk morkeni sathokjakmani jagao klaijak o ganangsa klaimani jagao tamni hinba bo Jisuno poito khlaisukliya sijak tongo je Jisuni kothomaka hamno yasagya bo komor phlaiya horni kundulo klainai hinui sijak tongo phiya sing saimano nango sini Jesu Kristo tei thiplaiya Hebrew 7:21 bo Malkisedek hai mol brumbruni osai tei thiplaiya osai Hebrew 7:24 phiya ba Jisule mol brumbrum se kathang hake bini osaini samung tei khorok sano phano benna nangya ni sao khorok sano phano benna nangya abo yangseng bingnobo Almighty God no boria Mother God no boria Bible belai khano srai srai sini Prabhu Jesu Kristo mol brum brum kathang tongnai hini sao bote oisa phai thei painai besik se tatal kok Hebrew 13:8 Jesu Kristo mia bo haino tini bo haino mol brum brum bo haino tongnai bote slai jagya bote se theiate Rom 6:9 tamne hinke sing sawi mano Kristo kuthini mathangai tisajakha hake bote theiplai liya kuthironi hao bonotei tlangai manliya belai kheno srai srai bisik se tatal borok sijagai tongo belai kheno aboni bagai khajani takhokte bhuksong norok sojagongdi omahai tatal borok bai kobor borok ni lama norok ta khobjakdi ta klaidi ta phemlokjakdi borok ni kokno Bible borok rutuklayo borni kok borok sijak tong hone borok yang naituklayo phiya borok manya ang borokno subanai angsang hongni kok Bible sijak tongo tawanadi sijak tongo mathai bijap 24:26 hake tomuno borok norokno uko nahardi bo o hasing panthro se hini sake aro ta thangdi ebakhe nahardi bo oro bisingo se hini sake okok tanari kathar elambago masia phatra tei diari phatra phainai sakangno sajak tongo abo norokni kokno sijak norok salcha phainai mera rokno khokpainai lama kororinai hinai sapaijak tongo abo norokni sago nangpaikya tawanadi norokni kok diari sijak tongmani abo norokni sakao nangpaikya norok confirm morkeo klanya sara tei kuno lama krei norok khakifildi aroni khakifili phayake norok morkeo no klainai abono kaitoni kok abono kaitoni rakdama khanai donai khajani takhokte bhuksong norno masia phatra diari phatrani yakni kati tongmani bagai kaitoni phola norno subathung amen